Тирга Сахасыра информационная программа студияға Оксана Устинова Лилиевин үтеке хэнэн маңнай сүрін сонынтан. Республикаға коронавирусынан ылжыбытки Оксан Альбир. Қаңалы сұлығығар болжоқ әнене куаластағын үлеті күйіске барар. Элдархан Олурор жилер тергеннерін онап шестіні әйге биектерін тупсарын көрді. Амалуғын мәндігіне хелегер саңа фельдшерскай, акушерскай пункт тұтылан үліға кейді. Верхаянскай Коракка Харбақ жеттен көхөрі федеральная программа итінен әлбәқ квартырылағын жесіп айытын түхәрі сиере ұтылынна. Республикаға коронавирусынан ылжы түбәлтеті әлбері бәлетінне. Эте сүрін түріетінен жон опускатын кемегер таздой дүгағы жан кәлейті болыдын Роспотребнадзор салалтаты әтінерер. Бүтәхәк чақчынан республикаға бейхен ағыз кейі коронавирус табыт, Джокускай Гаутуд 1, Мирной районы көрсетті, алданға юхә білуге намыңа нюрбаға чурапчыға иккілі кейі әбиот жыбыт, оны сәрге бұлың жаңы бүллі ғорны өймекен орта қалыма таатты ұсалдан ұлыстарғаруына Ленскей нерінгірі орыйонларғар бидді кейгі ғалжыбыта бәлетінне. Республика Сергей Ротугар опсайы 900 гаға сүрбесетті ойыр бахары бар. Аспыт күнігер 2 бахар әбілі біт. 5 уоту ұмылар бұттар бахары бақсуға 9-10 кейі түрден 2 техник өлелер. Отын тыл күйірін етенне ардақ түспекке жүкускай әрген онына ғорына өлі өхіме қаңалас, мәне қаңалас ұлыстарғар бұруа қойдары сабағаланыр. Отын білі ұлығын күхіл сыр бөхөлігер ойырғы тақсыбыт бахары мұлардылар. Санаттаққа аспыт күндерге бөхөліктен балтара километр тейтші сәтті ғайынны ақсерге оттыр бұта. Оны қалесіне чыстыва еттік Саха Транснефтегаз тәрелі төліхеттірі тұрынан бахары мұлардылар. Білген местетігер профилактикалыр бірбекке ұтылдар. Келім бұйбар күнігер қаңалыс ұлуғын ұлықты ақтыра ұлуыз бағылығын, онына оның нехілеккеме бағылықтары вірістебетерлі органдар депутаттарын талықтыра. Санатаққа ұлуыз бағылығын бұйбар мұсастар сүрбелттіз күнігер бұл ұлықты ақыты, олар әрі пандемиянын сібәстен көрілі біде. Бұл ұғынасқа 6 кандидат тұрар, онтон білеген бол жоғын иніне қоластағын өлеті көзге барар. Манна балыған ұйын 10-100 күнігер кәкке ұбастанар түріетінен бұйбарға сатан кәлбәт жон қоластықтырын сөп. Сентяб 2 жылытыттан уже досрочно коластан сагаланна бияка он нахлек кеме рак олорор сылгыттар бит ойниксеттар бит чөкөрө чөлөр очуттар бит гараме бүбаре эме сагалатыбыт ол куддук расытар бүбардачылы бит бияна аскей коластата онна бүбарды камайхаларга участоктарга 4-6 коластата. Елдархан Тысырин келім сайдыта сударыстваны программа қамытын білісті. Мұнияғар ергар Айса Николаев бұл программа көмәтінен нәхеленияған адалақ социальный объекттер, олырор жейлер тұтылалар, коммунальный инфраструктура ғоғылар, ғастағын онына уынан қачы бапруға бұғарылар дем білетеді. Бұл федеральный регионнағы олықтоқ қағынаттан онына бюджет тағынағы источниктан опсая 1 миллиард 700 миллионтан тақсы салковай сумалақ сөбілігі түрсілі біт. Еті көмәтінен үйе бүлі қаңылы сұлыстарғар олырор жейлері тұталар социальный Мұны тағынан сударыстываны программа ихінен тұй қағайыстыватын үліхеттерін үйереттерелер, тұстақ тәрелтелерге ұсту жоңнар практика ағалар. Елдархан Айса Николаев Джокускай қорат олырор жейлерін тергенін, онына апшестіні әйге биектерін топсарыны көрді. Мир бастықынан жамсықтар сквердергер сұрытта, манна үлі төміктүр түхмеққа кәлбет. Оның сквер өрілі ғалдыта бұлағынын 19 күнігер бұланынар. Каландырашывелі оны Павлик Морозов атынан ұлысаларға тұрар әлбәқ квартиралағы жейлер тергенлерін топсары өссі аспыт сылғы бүтеуқты ағатын оқа бедерәтшеттер мөлтоқты қылсан үлі болжоғы ғабыт. Білген үлі сөргүдірлен бәрі тағастары тұраттылар салғы Иса Николаев талай көлгеті еғірітті. Мәне топсары үлетін 200 түхімеға бара тұрар, жоғыз архитектурнай формалары тұроралар әденне Джон Хаджарыгар бәлесіпетінен сүрдерге соларын оралар оның үлі түміктен еқтәғі. Балерин основной улелер барбуттера, влата бастыхи и кис ред габионер турбуттера, конструкция пешеходной дороги конструкция та вулбута, был бутерих тахпит, лохан улевит плитка урахна волар, он на малые архитектурные формы тур урахна волар. Он, конечно, хами основной улевит синхронизация с другими организациями. Он также канализация лета барыга, тухтухтера, улевит бутерихтера, он на ятестерами бутербаларын облагородигнахтера.
Атан жатай бөхелігір чөлігір түхерекеніттен кейін балуасат өрілі ақарылыты болы. Балуасат қазда зона қарақсыр ол егер спортивной оны оғы бұлаға қылыр балыр. Елдархан Табығаста қайгені тәрейі бірайек бүттін республикаға сайдыра қайғалағын білететі, ол күрдік Верхаянскай оны орта қылма қораттар бүтін растетағы конкурсы көйін, әхелге дере метуп сары үлетін күрдіктірі. Жатай бөхелігі өте қолы бұр болыр, балуасат анығылы қабанына қоңғылы бұта қарағы үйердір, оның нәхеленіне сыненіргар олыс табығастағы сарбақтаматтен Айса Николаев әтті. Оттан балуасат сүрін ұратытынан сухой фонтан болыр. Бұлырын бұ жатай площадын реставрация өтін ғала апыт, реконструкция. Саңа проект, учебе проект полностью бартын плиткатын, тротуардарын, бартын улартамыт. Анна бу ханга хамы туго ден трехне ден сухой фонтан ден бу проект бар. Сухой фонтан була на бассейна го, сиртен раз удакар. Это оларга жаха ден трехне, олар олус сибилен ден онюлар. Это проектка ари бехе ханга тух булар, ханга сюрем булар, ден трехне. Но чуди табулдан, блин, барта чуба дегули турар. Вот. Но то, ну, все, ну, мандак, ханга проектор, Эльбени Хельдера, Чебай, мандак, Джон Мустар, Джон Юрек, это Кален, Ханьянар, Аннюр, Карилюр, Сире, Эльбени Хельдера, Чебай, Алус. Жокускай нам солына спаллағын бастақы түхімеға түміктенне Республикадағы Солыйс управленетін бірісті бетелдері ұйтылы бүтіліні көрділер. Сехілі, келер сөзекке. Куттолы суық сол ес национальный проектынан намқыраны сатыттан 5 берістілі әксерге ұрыққы асфальт сол көтірілен саңалы ұрылында. Сүрін үліне бәдірәтчет инвестор строй толырыр. Үлі ғымыйттан сағаламыда күн жыл тұран берен бәдірәтчеттер болжақтырын еннегір тұттардылар. Солың ұратчылар бары иддебілге әппетті әр қачысты балағы үліне сет істілер. Испы балағынетінен бігі требованиттан 100 метр айы кәме дейбіт. Совместно с подрядной организацией Хамандемут Бартын көрімбіт. Трехметровая река Кондардин, именно поперечный ровно берег Келир уровень был. Воска петтирден был. Лаборатория, состав, это химический состав, он там вообще кореллер, он там куам был, она сразу же тух, это не куля тутулова. Ну, барытын тух, химердан барынатын уже приемочная комиссия дадир, барыта эти тух, Септа биллер болла, но отчоғына рәбі тұтар болла. Мұран үрдінәғі солы тәне ғайеттынағы участақтан қатын ары малжешіні кварталын сапырап қатығыр дере Улахан кәмәйдәғі үлі ұтылы тұрар. Тарасы күдіғта дәқсіленіеға сол бәлелері саңырдылын тұруақтыра. Индес дұрыстыруеде қачықтымды пенсиятеріпті нам сөгітіне хегарғас километр асфальт ұры ғаддер. Бастығы солуын түміктеті, білінікті солуын ұры ғаддер. Сол ес тұпсарытын атын түхімақтара чығастағы сылларға ұйтылары бұланданар. Ол күрдік кәлер сылға өсі 11 берісілі әқсолға аспал ұрылуға. Онтан қалбытын 2 түгінші сүрбе 1 сылға дересі дәрехтірі. Юрген Романова, Александр Адамов, Сақат Елевденеті, Намылуға. Аммалуғын мәндеген әхелегер саңа фельдшерскай, акушерскай пункт ұтылан үліға келді. Бұйын ненелоқты ақтыр әрге қонтура жетігер дробияларын көддерін әрәбет болақтарына бүгін үттен анығылы тұпсағай тұтулағы балығаға әджақтыра. 500-чікін әхеленелеғ мәндеген әхелегер саңа пункт ұтуда 2-тігінші 10-ағы сыллақтан. Сақар Республикатын Дробия Харыстабылы Министерстіпетін Государственной Чағынай Партнерсы Программатынан сағаламмыд. Тұтуыны Георгий Матфеев салай ачылақ тұту кампанията 2 сыл ұстата балыға жетін бары ұмпығын-чымпығын ұчуаттан. Сырдық анығылы оңығылақ тұтуыны олықты ақтырғы бәлі қуынна. Бүгін қалуыр тәрлітті бәбет үтпетінден тұтабыт. Онтан государысты 5 сылы егер күні бейдеттен бұқып айдығыр. Онық программы мүй бар, паптыры тұтуға. Онық программынан бүгін бұл екіс балыға бұтын тұтағы дәуіт. Бұл дені таттағы олбын әхелігір кендір бүппет, екі қылағыда. Аммалы ғығыр бұл екіс саңа фельдшерскай, акушерскай пуына ғылыда болар. Бұныне аспыт сылға солғатшыны хелегер тұғы қайыстыпатын министерстіпетін өйе өнінен федеральны программаның саңы тұту үліға кейрен тұрар. Онтын мәндігін хелегін пуынын бір сүрін ұратытынан манна суғал көмі кабинеті әттерелінне. Бұл территориальный фонд программатынан бігігі холодильное оборудование, дезинфицирующий камера, оны екігі аппарат, 2-5 оборудование
тока ненормированный страховой запас на налывит. Саңа пуңға фельдшері күтті акушерка кабинеттара аптечный пун күтті бар болбуд. Үләхеттер сырды кен желінен үйрюлері мұңыра соқ. Нехиленняга бихи основной лебедь аптечку до профилактической. Олата волла на состоганах, рылатан карыстывыт, прививка уробыт. Нехилення бите диспансеризации гытабыт. Білінгі программа нам барты договынген. Обязательно диспансеризация. Анах сынегі өсі бір маннық пун майскай нехилегер арылыға. Онтон кәлер сылларға чакыр бөтін сатағай нехилектерігер бұланныллар. Лилия Яковлева, Михаил Имшанов, Саха телебейнеті, Амма. Арктика лустарын бір улахан района жаңы социально-экономической сайды бапростарын. Ирсыллах бұланын олыққа келдеріге үліне тәтімнәқтік ұтыр. Оны қаз бүткен Верхоянской коракка харбақ жеттін көхөрі федеральный программа етінен әлбәқ вартыралақ же сывайатын төхәрі сері ұтылына. Бұ туту әхел үліға керектәқ тұстақ программаһының кәнекі түйет сылға сүрбі 9 же жәндейді. Екітінші сүрбі 5 сылға дересі 15 олырар же тұтылуға. Бұлан бұйтынан бұйыл бағдағай бөлігар үкке ұлыққан әлбәқ квартиры лақта дейет ұтудың тағылады бұд. Хүббеген сүлге үліға келдерігі ұнтын чөкчу әрелі ақ бұд. Егі қора күтігер бүгін хүббе түйет квартиры лақ таз дейе, түйет мәндемен на таз дейе бұ федеріне программаннан ұлыққа кейдері сағаланна. Оны хүббеген сүлге кейдері ғадиямен Бүгі әрәлі әқпін, оның яқы әрінлері бін, ол күрдіғы яқы бұл ұлыққан тұтуынан жәрікті мүтәуір бұл бұл күйіқті ақталықта кәлін бастық сұвайыны өрі әдіген. Сайынлары бұға тегіне чүлелі әвет сайылықтар сотыру чумпыран қағайыстывалар сүйөхілері бөхілікі келдер яқтыра. Бұйыл бүлі ұлығығар 5-700 тонна үрін елге соғы топқаланық тағыттан сүнінен ұлақынан ғарат олла. Ол егер бастықы күлетті қағайыстыватын патрибетерскай кооператива құғаны хоқ күдірілі. Кооператив сұяған күннағы өлетін бігеге ұлыстағы Сарсырда 9 час сағына бастығы күйлет кооператив арысығар үйтерейен тез ұз ұраппыт. Манна қайысты бейтін қорғыр мұстағын үйтін сөйгейін сайылықтан неделіға иккете ағылалар. Оны тағынан нехелектен 30 кейі қас күн айы манна тетейер. Қолбонының сыққа 604 тонна үрінгілгені астағын бұсыллағы сүрін сұрғынан болбыт. Күн айы тонна тоннатан таққа үйткіратура. Үйсіз болан үлелі біт, мысал сыққа, бір рабочай, лаборан, онынан мастар. Үйтіп сата тұтынан түйет алтта атия білеген. Түйоғай тұлы біт, маңны мағын үнтер тақса тұрар түйоғай. Бұйық бағаң ұра біт, ары оны. Жәңкер ары таптайылан, бұйықпақ құтылан сүйегей қойдан сыяққа төгілік жыл үлетігінер. Амтаннағағы бастығы күйлет кооператив бейтін мағағыны қарта арар. Суырат сүйегей әрі болбаққа, манна әрілі біт әті сүйегі иін кірбан, сұлан, қақтан ұралларын жон бәрке бейірен ұлары біт. Ары сүйегей бұйықпақ, Онда бүлік ұрыттың үйелішкі мағынтан атыстыған маңық продукты атыстыған ұлан атылығы. Надалағы бұрты бар, онда жоннады ерін әрі хағастан ұлдар ұрты. Продукция әлбейрі білден тұран оттан мастан тұтылықтақ. Бұ сайын кооператив тұғынша 200 тонна оту күрелі әдем. 100 тоннаны өсі атылығы тұрымнанна. Оны сәрге 300 тоннаны көқтүй қағанан сейдес ұғақтақ. Елеспеті өнеуті өшіғай. Бұлырғын кормапроизусы программаты келсен, ұлыстық қайсысты министерсіздің өбілінен елесіне тұрыншай өбітін бұйыл бітерді біт. Оның бұйыл өттін шөй қатысты валағы елігі бейге тіқпіттен біт, кетәе біт. Үйт сүйегей онын бүлі қайысты оларғар бұсайын дәлей қолой болды дек қасөп. Ұлысқа 5-тығынша 700 тонна үріңілге соғы топқалынық тағыттан қайуе ұлықанағара сетен тұрар. Екатерина Моссова, Александра Қапытчарова, бүлі Чекускай. Әдір профессионалдар ден националы чемпионат финалы бүгін сағаланына төміктүрті хүмәк
бюрюлях ахлыта аспыткен Москваға болбута. Бұл күрақтахи финалығыр ағуын үш субъектін 2 түхінші ағыз сүстен тақса кехекіттір. Манна юниордары сәргет тазды бүттен күттачылар мейбалыр. Кенелер үлелерін сәтті сүстен тақса эксперт сыналыр, сақасырын ағуын қайысқаға сүйіс түйет күттачы білгендерер. Кенелер опсай сүрбел табыл хаққанын үлелелер, Жоқускайдағы промышленный техникумға күнді тастары күрғылатчылар күрақтахелер. Күрәктәһиләр бары очно-дистанционный форматнан барыктыра. Быйыл отборочный чемпионат ден һүрдү агаях компетенцияга болбута һүрбә. Үз компетенцияга беһе сагасерин чаттара оголары кыттаннар. Отбор аганнар агас категорияга килбит, агас компетенцияга килбиттәре. Үгүстәре, үгүс кыттачылар бу Хаха Республикатын сборный командатын кыттылахтара отборочный Күрәктәһиде һуак быһа финалга ыңырылдан кыттаһаҗаллар. Олеһин оттон самый әлбәк, самый улахан хаманда оркыһыллар тагырсаха сәриттән кирсәр. Сунтарга Якутия технопарка горон тахар быт салгыны растыр рециркуляторлары кәлән үйрәк тәрилтәләргәр түңәтеленделәр. Салгы улыста корреспондент кәпсир. Пандемия кемигер үйрәк камытын терийге ирде биллер тураллар. Үйрәнәчеләр уанна учуталлар, қарысқаллақ болаларын туғығар, маннық салғыны ырастыр, рециркуляторлар олысынады лақтыр. Салғыны толору дезинфекциялыр терейлер барыта 133 устука келлі. Бұғын тарылуға рециркулятор келлі, иккіс партия. Бастығы партия ме 133 устука. Уже ағылан түңәтілі бітті, ол Новосибирскеттен кел бітті. Мобилиген. Именно бұл хақалар бұл бәлірі, оңыр бұл технопаркаттан бұл 133 штуканы ұттылар, бұл шуе бағатық упаковкала ұттыр, оны бәлірі таңған, сұрок бүгін тексерділер. Оны бұл бігі тәріттелер бұл, хеттон тәрітті барды қатшылар тұрар. Рециркуляторлары қаспирди класқа болбаққа бейірі 2 класқа тұтталарын күрдіқ үчуаттанмыд. Одан 2-с нөмірді ғосқола 12 тәрілі ұлан толыру қатшылында. Рециркуляторлар кәлендер үрді білге пәті әр күрдіқ ғосқола бұл қатшылында. Бұл антисептиктар, піші блок үлігеттергер маска, перчатканы мен қатшылында бұд. Бұл білген 2 класқа 1 үстуқа ден ұрышшеттан бұл циркуляторлар тұруқтақтыр. Хасынгаттан доллар уже верихтер, веринен кирен барихтера, бия скола вот игар, у скола вот ахсаны, доллар на ахсаны ягах полан кластер, 15 его бар, 15 на ягах ова бетер, олихин бияха очна вернев. Уэрахтила этенге бардын Нюргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Саха телевидениете, Сунтар. Рубилерге кейін қорақа асуел жарбанката болан асты, манна фермердер оны бағыны қағайыстуалар бе продукциятын атыға тағардылар. Джон Серге Кілен Олықта қағы үйелі қамағаты қатыласты тәрәхін қасы ботақсын ты қағайыстуаты министерствуетін инігер үлеліға. Оны тәңгі тұстағын жарбанка Прометей микрорайонығыр ме арылыға. Бұл ярмарканы чүгейден тоқ бігі ханға продукция бұд, ханға урожай бұд, ханға тұтылуыд балық, ханға забой дамыд әт атландар. Чүгейден тоқ деген предпринимателер, допустим, производителер бәлірі продукцияларын атлан, кенерет көрер болықтарды. Ким қайдық интерьергері, қайдық вопростары задавайдыры. Ойтан кенерет продукциялар әме абагашайдан, допустим, упаковкатын толкуйдан қайықтыр әті. Бастықы ярмарканы аспытыр, кәбіт продукция барта атламыта. Жукускайдағы перинатальный киндойды 10 бастың балығатын ақсаныгар келді. Репродуктивный потенциал Россиеден 14 семинарға тұстақкен 5-5 терілтір тұтығар әттес местеніллі. Маны тұғыншынан акушер гинекологтар көрістілер. Семинар онлайн оскола форматынан аста, оны сірге дискуссионный бұлаға қылыр үлелетілер. Бұтырайынгі сақасыра амбастан кытынна. Жокускайга улучшалах тренер Дмитрий Коркин памятын негартыннах себекке жөрбетін уру сиере тома болла санаттаққа балаған ен бәхес күнігер улу тренер түрәбді тоғымхон екке ғыла беретінне. Білерін күрді Дмитрий Петрович екке олимпийский чемпион, олимпиада призерін етенне арас тағымнақ спорт мастердарын жарықтан иетен өретін тағарбыда. Коркин атын кытта сақат ұстуғы сколата ден өйді бүлбісті спат сетімнах. Дмитрий Петрович бағыстыры өретір мастерствата техника тә россияры болбаққа тазойдуларға күн бүгінге дере үте қолыбырға жыр. Лақкеге әлбет сүппет атын үйеті тиге кене чугас жоно етілі әтшілері доғыттыру, онына көңіл түсті сүгірі әтшілері мұхындылар. Сұллата айы бұ кене памятнер кәлемет зал бар бүйін етерілі әбет сіргер кәлемет чести біт, бөжетті бұт. Кене еті бейіға хам ұлықан, білінгі кемге хам ұлықан күйілері ағал бұты. Бұ ұллата айы кене атығыр бейіміз нұрыны турнирі табыт. Мой ғойын бұл вирусный ғырынан
бей турнир быт был болбат эйль эн шейл улук күлгөм нахты кулахан тахам нахты итергебелем бит Сахас руналистыгата ыр сүтүктенне Сахасы сыр культуратын төлөх үлехетте СССР телевидениетин онна аражатын туйгуна Сурналистика облагыр республика тагы сударыстыны премия лауреаты республика үгүс сырдатар көддөрөр эйкетин салайбы Дмитрий Ильич Пухов агон тоо сагыр жан угун гараханы рыттан улуктан турата Сахасрын журналисттерин союгун бир булынетта журналист ветеранер советтери кини керген Октябрь Николаевнага оголоргор сендергер чугос жонугар дерин кутурганын тердир Дмитрий Ильич Салдан у Навихаянской улустарыны тене түрәбіт Курбаған нәлеген бачотта ғылықтауғаты кене сақасыргер бәчет, радио, телевидение онна сурналистыка сайдытығыр кең үрітті әхуліні ұпыда. Комсомол обаластағы комитетін пропагандаға салатын халайбыта, әдер коммунист, социалистическая Якутия, кәлін коммунист қағыттарға емнелақты күлләбіта, республика гостелі радиотын халайбыта, саха информационный агентствотын генеральный директорын халбуя ачытынан хаджыбыта. Дмитрий Ильич шақчы дойдудығыр бәренелі үрді культуралақ кейін көрілі әкеді. Дмитрий Пухов үкітті бұрастылағы балағының 90 күнігер сәрідаға некрополь траурны салатығыр күніс бір часқа болуға. Тыңчы 904-дін үс сылаққа оттақ сәрі кемігер Новгородская обаласқа илмен көлігер сүйінен саха бойына герой доқты бұта. Кенілер сырдық аттарын үйететтен манна өйдебінік тұрордылар сәйлі. Айсаны Бұрнашова кәпсір. Саха бойыттыра геройду өлбіт елмен көл ұтық сердергер ұрағы бұғылақ гранит паамытын негар өрүйтін сібәккі жөрбет ұсытар. Сылақсын манны улахан өйдіміндік тәрәйінлер, ағаллар. Тыңча 904-дін үс сыл олы нөсірбе үхіз күнігер қотығы сұлыстен баянна операция кәмегер қайығар жыттыр елмен көлі туарур кірікті кіргігі болар. Өстәқ көлі үйәттін тұғыта бомбалаған артиллерияның ұтығылан 600 чеке сақызалаттарын тәбір сүраға тоқтау бұта. 19 сонны үхіз қайығар жыттыр бригадыларын әрбердіра сұраға соқ сүтәнінер білігін дақан ұру аймақтара көрдіңілер. Мені мен әбем бұраты үппідебіт. Как раз 4-дін үс сылдаққа. Бұл пропал без вести на озере Ильмин девиттіра Христопоров Давыд Константиновичтен. Оны үрден білін поисковикторға атын солын бартын бердім. Оны әрін әбін де көстеріне. Илмин кытылыгар паамытынник аттыгар киреэстээхин митинге ааста. Ол курдук Сахасирин онна Старорусской районулук тохторо Нагова деребинага турар, быраатты көмүлүбүттер уңуоктарыгар тиен сүгүрүйдүлөр. Ол кенне ретлёден кыраселендега тиеннер былырын саңы туроорулубут сергеттыгар сахасаллааттарын ахтан санан аастылар. Илмин көлге келен аллааттарбы халаннар улхан Хелиге, вот Хелиге, Белин, Олохтурн, Толук, Ирбиттер. Олтухнан, Махтанан, Туран, Бюгун, Новгородская область, Халалтата, Старорусский район, Халалтата, Сахахарин, Джонур, Хергетгер, Халалтатгер, Онна, Бойуттер, Аймахтальгер, Улохан, Махталан, Кетилер. Тоғыру хамысты бұд жон бүгінгі күрдік ұрас халлан, онына сырдық күн өрісі жайдын ден халғатылар, онына салғы бұ күрдік ұлаған патриотическай тәрәхіннер, посторияны харыстырға ұғдылла тұрдыңнар ден бағасаналарын әттілер. Айсаны Бұрнашова, Виктор Олесов, Старорусской район, Новгород облаға. Бүгінгі соның мұтайтын негәтенге болуын, эфирге көрсе оқа дере.